Oke teman-teman, kita lagi berada di workshopnya Mas Ayi. Nah ini untuk mesin CNC LCHI 6040. Kita sedang proses percobaan untuk cutting. Di sini saya untuk bahan menggunakan multiplex, jadi agak sedikit brudul kalau bahasa Jawanya. Tapi kalau semuanya kita pakai media kayu seperti jati Belanda, itu untuk hasil cuttingannya cukup bagus.